Сьыланкывлӧн паськыд борддэз, преданнё крайезӧ нуӧтасӧ. И аськыввез менам сю туссез моз сьӧлӧмын быдмасӧ. И вились туманлӧн пемытыс сизим чапкасӧ жребий. Куим мир бӧрйӧмыс видзчисьӧ. Куим мирозданнёлӧн шебрас. Шонділісь била му увтісь сылӧн кулӧны туй пондас. Кывзӧ кыв ва сьыланкывлісь. Пондан тӧдны векӧвӧй знаннё. Пемыт кӧдзыт пармаын великӧй дух аддзис бӧрйӧм. Эта вӧлі, кӧр и шогмӧ эшӧ крепыт водзлӧн пам. Сэтчӧдз, кӧр пыд вӧрын Кама эз пондӧт ассис олан. Крайтӧм ыджыт океанын утка уйис волнаэзӧт. Утка кольттис, шогмис ен прародитель морттэзлӧн. Медодзза вӧрмӧс, мортлӧн кирись и быд духлӧн роднӧй ай, котьлӧн кышись мирись шогмис. Вылын мир и шӧрись мир, улісь мир шогмис ва увтын, кытӧн вӧлі пемыт дзир. Муніс кад, и Ен Великӧй муніс иньдын шӧрӧт мирас. И стариклӧн пӧри синькӧт вӧлісӧ куима ныввез. Чапкис Ен паськӧм вӧрмӧслісь, отир дын му увтӧ лэдзчис. Медучӧт нылыс вӧлі буржык, сійӧ Еныс сьӧрас босьтіс. И морт челядь вӧлісӧ и вӧрмӧслӧн. Дыр олісӧ Ен инькӧт да сизим кагаэз нылӧн. Но пыр кеж мортлісь нывсӧ сія колис. Вӧравны Ен Кирись зонкаэскӧт муніс. Мед вӧрмӧс ледь сьӧрӧ мунӧ, мед тӧвся чожжык котӧртны да лӧг тайгаӧн вӧтны и ньӧвйӧсьӧн сійӧ писькӧтны. Вӧрмӧс квать кока крепыт быд миррезын ветлӧтӧ, а сюррезас шондіыс куйлӧ и свет ассис уськӧтӧ. Кулӧм царство вылӧ, шӧрись мир вылӧ да вӧлись Енлӧн мир вылӧ. Дыр добыча сьӧрӧ вӧтчис сизим зонкӧт, быд мирӧт, океанӧт, Ен живӧйлӧн кирись. И вӧлись кӧртовӧй керӧс вылын вӧрмӧссӧ сія вӧтіс. И ньӧвйӧсьӧн лыйис, шонді мувтӧ вашӧтіс, кӧдзыт кутіс друг быдӧс мирозданнё. Царство кулӧмлісь да пӧрись духлісь лымӧн тыртіс. Отир свет и Енлісь мир йыын кынтіс. Адззӧ Ен шондітӧг ӧтік мир бы оз ов. Аслас Енлӧн кыскыны пемытыс выныс эз вӧв. Дзирыт кытш, кӧда вӧрмӧс кымӧссянь му увтӧ усис. Сизим зонӧс вӧрмӧс остров дынӧ сія корис. Сы сюррезісь нылӧ пишаллез ӧктіс. Ӧтіклӧ сетіс посох, мӧдіклӧ керис лук, кӧда му увтын бисянь оз некӧр саӧсьмы. Быд зонлӧ Ен сетіс быдкодь дар. Ен кирись тшӧктіс босьтны, пишаллез и мунны. Кин мунас улісь мирӧ, адззыны шондіт орок, лэбтыны сюр помнас и быд мирӧ вайны прок. И медодз жребий предоккез керӧс вылын чапкисӧ, кынмӧ шӧрись мир шондітӧг, вӧлісь мирын кӧдзыт духхезлӧ. И вӧлись сизим зонісь ӧтіклӧ коліс медодз мунны. Сійӧ кужис ошӧс ордйыны, бӧбӧтны. И пемыт мувтын сійӧ муніс, орччӧн кулӧмыскӧд. Сійӧ шондісянь торок босьтіс, немес шуворслӧ да вакульлӧ. И крепыт борддэз вылын вайис вылісь мирӧ сійӧ. Эстӧн вылісь мирозданиеын шонді век кежӧ лоис местын. Значит, кӧс коласын лоас чапкӧм жребий векӧвӧйся. И сизим вонісь ӧтік вились мунас быд мирӧт ветлӧтны. Эм помваж сьыланкывлӧн, эм народдэзлӧн предание. Кыдз заряын сотчӧ парма, кыдз кымӧрын шонді сотчӧ, сідз и вӧрмӧс морт, туй великӧй, быд лун ветлӧтӧ. Сэтшӧм